Yun. Chuke puke ng Taal. Ayan o, Taal. Taal volcano. Yan o. Yan. Yan. Kakakito yan. Ike mong tawagin. Ika mo. Bawal na rin munta. Hindi kayo pwedeng munta eh. Ayan o. Oh, yung kabinanan niya nabing Tagaytay. O yan. Ano. Yan mo ikan mo yan. Ike mo malakas kaya yan eh. Are no? O akay mo rin. Pero rin malakas. Pwede na mag-dive ka pa. Yan. Balikan na lang ha. Ikan yung malakas. Tatali. Sige. Man. Ay, natapokot. Man. Natakit po. Vacation. Magbakasyon kaya pa mo. O hanggang kayo bukas kaya ni. Yan o. Kami yan. Ayin balay may choking babo. Aray kaya yan. Afrika. Afrika yun na. Oh, hindi. O tahan nga yun eh. Afrika yun eh. Afrika. Hindi ay sabi mo. Yan o. Ay ta. Apin tita mong kahit ang may makbunga bulkan. Sana farm mo. Akay me. Ayan o. Ayan o, farm. Ay tama. Ano ka naroon manok? Ito o. Arakala Texas Kimbabo. Ayan o. Texas. Oh, ano? Yes. Yeah. Kita agad. Ano? Kung normal niya makahirap, ano? Ano yung makirap pagkakata mo yan? Ayan o. Boom, banis. Ayan. Kini miyagiti kaya ay dugong. Paano na miya kanini, miyagit eh. Dugong, where are you? Ayan o. Ayan, malapit na itang kay. Tanggas! Oh, Taal. Taal, volcan. Yan o. Ah. Oh, sino yan? Akin mo yan, ikay mo tsuk yan. Ikay mo kaya yan eh. Oh. Ikay ang bisita kaya yan eh. Wow, pwede na ka. Ano po ang kanduli? Kanduli.